Mq-euq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Mq-euq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bibyan le lawr. Iqnan mawr-eu dzaq-awr dor-eu jeq, iqnan ngamaf-anr bifnaeq lar. Iqnan mawr-eu dzaq-awr dor-eu jeq, iqnan ngamaf-anr bifnaeq lar. Aqcawq ngamaf-anr mrbanq laf banq laf-eu, iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq lar. Iqbax murjur jur-eu maeqnan, ngamaf-anr taqbi ir lar. Yawdoer jeq-anr nae ngamaf-anr bi dzeur ir lar. Uvlanr-eu jeq, Baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Uvlanr-eu jeq, Baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Dawqtawvluf mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Aqmeq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawr. Aqnymr tiq aryamq nar, taqcawq gui de arlawr, tiq ghaq jan jir nar tiq ghaq jan lar nga laer lawr. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawr. Aqnymr tiq nar ngar tiq ghaq taef lar maqngeur. Aerlawr khawf ni ngaq-euq gar mrcawq, ngaq-euq nae tiqkawv lof dzaw-euq yaerbof dzaw yaq-awr, ngamaf-euq carpiv nae tiqkawv lof lar ma arlawr. Aqnymr tiq aryamq nar, aqjeq aryamq nga laer nar, yaerbof yaerdawq jarjiv jiv-eu aryamq laer garkawv uqdzan taqtaq-euq ma arlawr. Heunyaf nyiq ghaq nar, ngaq-euq carpiv pyeuf mae de, tsawrmyanr maeq te nae nav ma arlawr. Ngaq tsawrmyanr nar, aqli shor laer kur ma arlawr. Arjeuq arca nar uqyeu guq. Dawqcawq puq ma-awr, ngaq tsawrmyanr nar, aqnyir paeq laer kur ma. Arjeuq arca nar maqyeu ma-awr, ngar oeq khof tiq khof-anr dzawluf ma. Dawqshawq guq ma arlawq, ngaq shirmaer nar burmuiq arjeuq aqca nar maqyeu. Aqnymr nar khawf, oeq khof tiq khof jawrluf ma. Guiqlanq huiqma arlawq, yawnyaf khawf ni aqyawfnyaf nar maqlaeqhmq taq gar baenae ngaq nae tiqkawv lof-aer bi lar mirnae arcuiv nuima suqsaq jeq nga arlawq. Aerkhawf ni nymrcif tiqkawv lof dzawgeuf kar-eu arlawq. Aqyuif aqnyir gharduq jawr nae hawluf deuq yawqghaq navluf khoertav khawf ni, yawmuiq mya laer aernar khawf ni shaqcaf ghae-awq laer aernaeq mawf mya arlawq. Ngaq ha mrjawr jawrluf aryamq bae jawr mirnae khawf ni yawmya jeq mrlaeq lar mya. Nar nymrcif ngaq ha ngaeqlar laer ghae heu khawf ni yaerbof yaerdawq baenae dawqpae taq nae ngaeqlar ma arlawq. Nar heugar jawr nae hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav khawf ni, guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq maqngeur nar khawf ni, jacawq mawf-eu dawq narhaq mawf-eu jeq jav nar khawf ni, heutur bofdav laf-awq arlawq. Ngaq ha kharnov ba รายการ jir ngae, guiqlanq sharcaw-awr nae nawq ha nae narhaq laf-eu dawq baenae ngaeqkhof naeq ma de arlawq. Maqghov shaw nya nar, nymrcif khawf ni yawmya ghaq lar-anr taq nga de arlawq. พระเจ้ารักคุณ laer aer-eu gar ardov tiq ghaq lar-anr taq nga-awr nar, haeqgar baenae aqbur yaq tiq ghaq aerlaf nga-awr, aryuif nga aqbur yaq maqngeur iqbax sarpiq ma arlawq. พระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังนะคะ laer heulof-aer laf nga guiqlanq huiqma yuif de arlawq. Nar, yuf yoer maqbi ngeur-eu gharduq aqyawfnyaf-anr khawf ni, arjeq ngaq ha gar mr jawrjawr oeq khof tiq khof baenae jawrluf ngae tiqjawr, aqgeu jeq yapuq-awr nae laqkhaq caer-eu jeq jav mya laf maqngeur nar khawf ni, gardzaq garkawv aqjeq jav-awr nae, yawmuiq jeq aqgeu jeq laer maeqnaeq laf nya, aqgeu jeq huiqdaf lar nya laer tiqkawv lof, iqbax sarpiq ma de arlawq, tiqkawv lof-aer narhaq lar kar-eu arlawq. Aryuif paeq nae maeqter danqbae ma de. Ngar nar hawjeq maeqsaqlawq Kalizaq armur baenae jawr nae gar mr jawrjawr luf ma-awr, ngar khawf heugar jawrluf ma nga, irkanr khawf gawrjav ma. Ngar heugar teu mr jawrjawr laer-eu ngaq nae dzawgeuf-awr nae, yapar-eu jeq maqngeur nar khawf ni, dzawya-eu jeq lawr. Teu ngar-awq aqlaer sarkir kamq jeq pyeuf ma le-awr. Ngar heugar jawrler nar-awr laqkhaq caer mya-awr, aqjeq mirnae aernar khawf ni, ngar nuima heugar teu nuima yaw-ir jav nya, irkanr baenae lawr, yawqha irkanr baenae nuima yaw-ir jav mirnae, irkanr uqler nae gar mr ler ma. Aqjeq mirnae nar gawr nar zaqguq taef-aer yawmyaq jawr mirnae, zaq yawmyaq par jawr mirnae lawr. Nar, uqler-awr nae gar mr ler ngae tiqjawr ngaq-anr laqkhaq dzaw-aer caer nya. Aqjeq mirnae aernar, yawqha nae nuima jav-eu gar baenae le-euq mirnae lawr, teumirnae laqkhaq caer mya. Nar, laqkhaq caer-eu aer nga lar noeqshaq jeq maqjav laf aernar khawf ni maqngeur nya-awr dawr. Arjeq noeqshaq-eu jeq aernar khawf ni, yawqjeq yawqnav maqtser yawqha-eu gharduq, yawqha-euq nuima-anr nae lmq lawr, yawqha-euq gardzaq garkawv, yawqha nuima-anr bae maqnyaef taeq nya-eu jeq, heulof ghae deuq jav mirnae, nuima lafkhoer shaqyanq lmqmr keuvle lof-aer, yawqha-anr maqghaqler nya nya laer teulof jeq jav mya. Aerkhawf ni, Miqyaer-anr, Miqyaer-euq gar mr ngae tiqjawr lawr, Miqyaer nae, Miqyaer-euq yaerbof naeq-aer jawr nae, Miqyaer-euq maeqshi jawr nar lawr, aqyawf nae dawqpae taeq ni jawr ngae tiqjawr, Miqyaer aqduimaf-euq noeqshaq noeqzanq jeq khoer nuima yaw-aer lavsar naeqlaf nya laer, tov laer ghaq bifnaeq mawf mya nar, heulof Miqyaer gar mr ngae tiqjawr, yawmuiq jeq taef-aer ghawq keuvle-awq maqngeur nya-awr laer. Aerkhawf ni Miqyaer arsaq saqlar ngae yawmuiq jeq bifnaeq laf-awr yawmuiq jeq bi keuvle bi dovlar taef-a laer tov jan mirnae Miqyaer gar mrluf ma-awr. Aqmeq nar lawr. Nymr pov nar, aryuif muiq baenae aryamq bifnaeq ma de. Nymr nar ngar บ้านพระคุณ gar mrjawr jawr lof-aer-awr lawq. Nar ngaq nae heugar jawr-aer nae yajawr ya-euq deuq khawf, yawmyaq jeq jav mir-aer khawf nymrcif nar tiqjeq laer ngaeqlar ma. Ngaq nae heugar jawr-ir nae jawr ya deuq nar-aq, aqyuif deuq-anr yawzeu baw-eu garkawv mae-awr lawq. Ngar nar-aq, heugar jawr-ir-aq yawqghaq navluf nae-aer uqler nya ma. Aerkhawf tiq yamq tiqpov navnav mq-anr jav-aer mae hawjeq, dawq ngaeq ngaeq cawq ngae lawqmuir laer tov-aer maqshaq ler-eu jeq-awr lawq. Nar ngar hawjeq bae noeqdov-ar nya, sanqpaq Daqbir-awr nae sanqpaq Sawrluv lawr. Noeqtaq nya ma laf nawnyaf. Sanqpaq Sawrluv, sanqpaq Daqbir bae-euq saefsaef tae-eu khoerngae lawr-eu. Nar sanqpaq Daqbir nar-aq, sanqpaq Sawrluv bae tiqjeq maqjanr khof naeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, sanqpaq Daqbir nar heulof-aer aqyawf, sanqpaq Sawrluv bae tiqjeq maqjanr laer aqjeq mirnae aernar, sanqpaq Sawrluv-aq, aqjox lawr hawrkhawf Miqyaer nae tsaqtsov-eu tsawrhaq pyeuf mirnae, aqyawf aqyuif pyeuf mirnae aqyawf tiqjeq maqjanr laer aertaq-awr lawq. Nar heugar bae, ngar ghaq heugar bae yurgeuf yurgeuf-aer, nymr khawf jawr jir nya gar ma-awr lawq, gar mr jawr-awr lawq. Nar yawmyaq pov khawf maqhaw dzeur nya nya-awr lawq. Aqjeq mirnae nar aqdui-a, ngar khawf tsawrhaq pyeuf mirnae-euq ความรู้สึก tiqsaq muir, ngaq-euq nuinoeq ngaq-euq nuima jav mirnae, yawmyaq pov ngar khawf maqhaw dzeur nya nya. Aerkhawf heulof-aer ngae tiqjawr ngar Miqyaer nae aryaq yuf ma-awr lawq. Miqyaer nae guiqlanq shar ma. Nawr noeqnya lof-aer bi noeqnya naeqlaf, nawr gaqnya lof-aer bi gaqnya naeqlaf, nawr hawnya lof-aer bi haw naeqlaf laer, Ngar heulof-aer sar sar Miqyaer-anr bae jaceuq ma arlawq. Nar ngar khawf ghaq bif mawf mir-a, aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf-eu bae arlawq. Heulof ghae aryamq mawr ngae aqdui ha aryamq ya yuf dzaeq-eu heu-aq Miqyaer naeq-aer mae arlawq. Arjeq aqdui ha-euq, aqdui ha naeq-aer garkawv javlar khoerghaq maqngeur. Aerkhawf aqdui ha Miqyaer naeq-aer aryamq ya yuf dzaeq mae arlawq. Aqmeq, aqmeq arlawq. Aqyawfnyaf khawf ni guiqlanq huiqma de arlawq. Yawdui mar gaq mya arlawq. Ardov aqnyir lof gaq-eu lawr. Aqjeq mirnga aernar, smr khof oeq khof nga lawr, ngaq ha tiqkawv lof dzawrlaf mirnae lawr, tiqpyaeq yaq lof pyeuf-ir dzeur-eu mya arlawq. Teumirnae aqyawfnyaf khawf ni guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mya-awr. Nar nymr pov nar, ngaq-euq ประสบการณ์ lawr, ngaq nae gar mr jawr jawr-awr hawr nae, yapuq yamawr-eu jeq arcuiv jamawr naeq mawf mya arlawq. Ngar nar, jawrjir-eu taf nar, aqyawfnyaf nar lafnyir irdov-aq arlawq, lafnyir irdov nae, aryiq paeq nar, maersawvlanr bae ghofler nga nar, aryiq burmeu nar, barmar kur mae nae ir nga lawr. Nar ngar nar yaerdawqkawq nymr bae jawr nae mr jawr jawrluf ma de arlawq. Media bawjir nae tafler nae maqaer, tov-aer nar, yamr jeq gawqni laer ha mrnya lof-aer-euq heulof-aer cawjaw luf ma arlawq. Fuiq nga luf mirnae yawmya jeq yamr haw mae arlawq. Zaq-anr haw maqaer laer ghae ghae mrluf ma nar, mr ngae tiqjawr laqkhaq caer-eu jeq taef jav mya laf aernar khawf ni maqngeur nya arlawq. Yawmya jeq ciqtanq ciqtuv lar mya. Yawqha nuinoeq maqaer, yawqha-euq dovlar lovlar jeq maqaer lawr, yawmya jeq ciqtanq ciqtuv lar ngae tiqjawr, ghaq baq-ir khawf jav mya. Aerkhawf ni ghaq caw bif-eu saqlaq saqma deuq jawr mirnae khawf ni guiqlanq huiqma arlawq nar, aryaer huiqdzaeq dzaeq jeq nar Miqyaer nae jawr mirnae, armyav pov cuqjeq-aer khawf ni turlar nya mya arlawq nar, teumirnae yaerbof jawrjir lawr khawf ni fuiq nga luf lawr khawf ni laqkhaq caer mya de arlawq. Gar tu dzawr nar, zaq lof maqngeur, ngaq ha nar zaqguq taef nga lawr arlawq nar, aerkhawf ni guiqlanq tiq huiq-aer Miqyaer nae tserdov naeqlaf-awr nae, aqyawf zaq bipyeuf naeqlaf-awr nae, sheuqghae tsawrhaq bipyeuf lar mirnae khawf ni guiqlanq huiqma arlawq. Arkhof yawnyir nga laer-aq, Miqyaer aqyawf-euq gar bimr ni tserdov naeqlaf mirnae lawr. Nar aqnymr cif nar, yawmyaq ghaq lawr, gar tu Miqyaer bosav de aqnyir-or laer khawf aerlaf nga-awr, aqmeq laer khawf aerlaf. Yawmyaq ghaq hawluf ngar de arlawq, taqyuq khavsiq laer kur tsawq ma. Guiqlanq bi sar caw mawq jeq jav nar khawf ni aqnymr nae bofdav laf nya mae arlawq. Nar haeq gar tiq ghaq paer laf nga siq, Miqyaer bosav de laer aer nga teu khawf ni arlawq, guiqlanq huiqma yuf de. Nar gar รายการ heu bae nae hawluf yawqghaq navluf khoertav khawf ni, Miqyaer nawqha bae nae dawq ngaeqghae naeq mae laer jan ma arlawq. Gar tu saqlaq ma butir aqjeq laer aerlaf nga nar, iqnan aqli sor beu uicuiv laqkhaq caerdzaeq-eu gar dur ngae laer aerlaf nga lawr. Guiqlanq huiqma yuf de arlawq. Aergar ngaq ha-euq cawq deuq nae jawr mirnae dawq arcuiv ngaeq coer nya nymr caev lawr. Dawq maqngaeq-eu tsawrhaq lof dur gar nae lawr, nymr cif nar arcuiv ya ngaeq dzaeq nya arlawq. Yuf butir bae-awq guiqlanq huiqma de arlawq, nymr cif nar laqkhaq caer mya, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer mya arlawq. Aqmeq ma laq? Iqbax zarpyaeq ma de arlawq, arcuiv uidzeur nar lawr. Aqnymr keuvni oeqtser ghaq byanni hawluf nga siq arlawq. Aqnymr cif nar, ngaq ha ghaq pyar nar lawr. Yaerbof yaerdawq guiqlar-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yawnymr nymr laer yurgeuf lar arlawq nar, aqshoe marmar dir nar 2 ทุ่ม nar lawr, naqliq yaef laf nar ya lav-anr nga teu arlawq. Aerkhawf ni, Wi-Fi pawdzer gardzaq garkawv arcuiv jav mirnae arcuiv largaq mirnae khawf ni iqbax sarpyaeq ma de arlawq. Nar, parkur cawq mar siq, irkanr jawr nae hawluf deuq tiqkawv lof jawr nar maeqtsanq bicanq mawf nya arlawq. Ngaq ha smr ghaq gar tu jawr khawf ni maeqtsanq tsanq ma de arlawq. Heudeuq nar ngaq ha-euq cawq deuq nar tiqkawv lof-aer ATK tuf-aq dzeur ma arlawq. Gardeuq bae nae sheuq-anr nae tuf-aq deuq tuf-aq dzeur ma. Ngaq ha paq mirnae tiqkawv lof jawrluf ma arlawq. Tiqkawv lof jawrluf khawf ni yayanr mya. Arlawr maeqtsanq tsanq tsanq-aer Miqyaer bae jan khawf ni yayanr mya de arlawq. Miqyaer aqdui ha bae nae yayanr daef-awq laer maeqnaeq laf mirnae. Nar aqnymr cif nar aryamq bismq ir gharduq yaerbof yaerdawq bae nae ghaq yurgeuf lar kar-eu arlawq. Aqnymr cif nar yaerbof yaerdawq yawshawr yaerbof jav nar tiqkawv lof pan-awr nae guicaw ma arlawq. Tiq ghaq nyiq deuv nyiq deuv nyiq deuv laer gui ma arlawq. Deuvzaq lawr. Aerkhawf ni deuvma nar nyiq deuv gui de arlawq. Nymr cif guilar nar jaceuq deuvma tif nae gui ma arlawq. Iqbax sarpyaeq ma de arlawq. Iqbax sarpyaeq ma arlawq, arcuiv pan ga naeqlaf mirnae lawr. Nar irkanr jawr nae hawluf deuq ni pancaw-awr nae guicaw nya mae de arlawq. Jaceuq sanqbof deuvma tif ngar maeqter gui ma de arlawq. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer garkawv uqdzan nar heulof nga de arlawq. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-euq garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqdzaq dzaq-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqneur-a. Aerkhawf, aqyawf Yaghoe Miqyaer-euq zanrdawq-anr laqkhaq caer-awr, uqcif nanghanr maqcaevler ni aqyawf-euq zanrdawq-anr jarjiv jiv-eu mae laer heulof-aer taq nga arlawr. Deuvzaq 3, iqbax sarpyaeq ma arlawr. Aryuif bur mur baenae deuvzaq 3 bigui ma arlawr. Deuvzaq 3 arlawr, 3 nae 4 de. Aqyawf-aq, lawrgawv gawtaw kataq-euq arbawr lof-aer dur-awr, aryamq tsaqlar ngae arsiq siqle-awr, arpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Tsawrcawv-aq, khoerlof-aer maqghae-aer, jaqlaer nae yabi bawdzae ghae-eu ghaqpeuq lof-aer dur-eu mae. Khoermirnae, tsawrcawv-aq, yarkhaq dar ngae maqyawf zifnya-aer, iqbaxzaq khawf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq, tsawrhaq uiqler duq-anr maqdzawr nya-a. Yaghoe Miqyaer-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq garma-anr siqnya-eu mae. Aerkhawf, tsawrcawv-euq garma-aq yacawv-ir taef-a. Heu nar deuvma 1 nga de arlawr. Nar deuvma 2 baenae ir-anr ma. Aqyawf garkawv uqdzan jeq laer taq nga nar, Miqyaer nae tsaqtsov-euq sanqpaq laer aertaq nga arlawr. Deuvzaq 1-awr nae gui ka-iq ma de. Aqjeq ghae-eu tsawrjeuq tsawrca deuq paersaef-eu nga. Aqjeq ghae-eu tsawrhaqzaq gardanr maqtsoeq-eu bawqtov tovluf-eu la? Mirkhanq sanqpaq deuq mrghanr-awr uvlanr-eu tsawrhaq deuq gmler-awr, Yaghoe Miqyaer hawr-eu aqyawf nae tsaqtsov-euq ghaq-anr puiq-eu laer maeqbawq mrluf-eu mae laer aertaq nga-awr. Deuvzaq 3 nae 4 arlawr. Aqyawfmaf aer-eu, aqyawf-euq smrtsav gheutsaev dzae-awr, aqdui-anr paftawf taq-euq artsav paeqlaeq dzaeq kar-eu. Mq-eu khoertav nuirluf-eu ghaq uir-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr haw-awr uiyoer-eu mae. Deuvzaq 5 hawr-eu 6. Khoernar, Miqyaer aqyawfmaf-anr nuima paer-eu lafkhoer dawq ngaeqnaeq taef-a. Miqyaer nuima paer duidui-awr aqyawfmaf tsawqguv-ir paq-aer aer-eu, Ngaq-euq shawr-eu gawqjawq Zir-oq gawqjawq-euq khoertav ngar nawq-euq sanqpaq tiq ghaq tsovtaq-euq ma. Deuvzaq 7 hawr nae 8 arlawr. Ngar Yaghoe Miqyaer-euq zanrtaq khoftaq bisiq bigaq ma. Yaghoe Miqyaer ngaq-anr heulof-aer aernaeq laf-euq mae. Nawr-aq ngaq-euq zaqyo mae. Iqnan ngar nawq-euq aqda pyeuflar-euq ma. Ngaq-anr shar-awq. Ngar nawq-anr jeqbir lof-aer tsawrjeuq tsawrca deuq bifnaeq-awr, mqdzer mirjir-anr keuvni nawq-euq myawqganq bipyeuf lar ma. Nawr aqyawfmaf-anr smr-euq ganqkawq nae daepav-awr, nawr mirshaq oeqlanq-anr dae-eu lof-aer aqyawfmaf-anr daepav daesav-awr daemeur daeloer naeq-euq mae naeq taef-a. Khoermirnae, sanqpaq deuq-or, nymq-mr tsawrganr anrlar-awq. Mirshaq-anr yarkhaq dar-eu deuq khawf, maeqdawq tsovdawq-anr narhaq-awq. 11-anr nae 12-a. Guv-eu lafkhoer Yaghoe Miqyaer-euq gar mr-awr, yawdzuq gan gan-aer laqkhaq caer-awq. Zaqyo-anr maeqsaw saw-awq. Maqngeur nar, aqyawf nuima paerlar-awr, nawr garma-anr yacawv-ir-eu baw-mr. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq nuipaer yawkawr-aer keuvle nya-eu mae. Aqyawf-anr ghoe-eu tsawrhaq dawqtawvluf guiqlanq huiq-eu mae. Deuvma 1-awr nae deuvma 2 tiqkawv lof-aer guijir maqde arlawr. Irkanr jawr deuq khawfni haw-awr nae, tiqkawv lof-aer jarjiv jiv-awr nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq bae nae ghaq yurgeuf kar-eu arlawr. Haeqgar tur maer nawr tiq laer tiq ghaq aerlaf nga arlawr, arjeq aryuif tiq ghaq aerlaf nga. อธิษฐานเผื่อให้พ่อแม่ด้วยนะคะ jer. ยังไม่ได้รับเชื่อพระเจ้าเลย laer aer nga arlawr. Miqyaer bae nae maqhageuf nga siq, maqya hageuf-a siq laer guiqlanq sharcaw naeqlaf de laer aer nga-awr. Nar gardeuv-anr tiq ghaq par aerlaf nga siq-awr, aryuif tiq ghaq, ngar ngaq-euq gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf de laer aer nga-awr, ngaq-euq zaq uqcif paw maqyuf kav lerni saqluf-eu ghawqmyanrni byanlar taq-euq mae laer heulof-aer nga arlawr. Nymr nmrba tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ghaq-awr nae guiqlanq sharcaw naeq ma de, yeuq de yawqghaq navluf-ur lawr lawr. Nar haeqgar yawmuiq ngar de laer khawfni aerlaf nga-awr, aryuif miq lawr. Aqbur aqli-awr Miqyaer bosav de laer lawr. Aqjeq laer taq smq gar khoer, iqbax sarpyaeq ma de arlawr. Arjeq tirnaq tirghanr arcuiv maqanr mirnae gui arcuiv yawshaq nya arlawr. Aerlawr khawfni ngaq ha aqkar nmrba tiqkawv lof-aer par gui khof-ir ma de arlawr. Nar ngaq ha nae ngaeq-eu deuq maqov shawrlar nya nyir-or laer nar khawfni narhaq lef arlawr. Haeqgar paeq bawjir nae maqngeur nar khawfni Facebook ส่วนตัว bawjir nae khawfni narhaq lef nya mae de arlawr. Ngaq ha ha ghae nya lof-aer ngaq ha nae ghovshaw taq lof-aer ngaq ha ghaq zalar lof-aer ngaeqkhof naeq ma de arlawr. Nar, aqcoer aqdui ha nae tiqkawv lof-aer yagui-euq gar baenae ghaq yurgeuf kar-euq arlawr. Jaceuq sanqbof nar, Daqbir nae myaqmyaq tiqpav ni boftaq-euq mae arlawr. Aqyawf nae yapuq yamawr-eu jeq, aqyawf nae Miqyaer nae tanqpuq-eu jeq, Miqyaer nae cawqcawq-eu jeq, Miqyaer bae tanqshar-eu jeq lawr. Heu ghawqmyani aqyawf nae boftaq-euq mae arlawr. Teumirnae deuvma 1 nar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer aer ngae tiqjawr ngaq-anr nar lawr. Ngar nar, deuvma 1 heu, deuvma maqlan ni aernar, ghaq yawduir ma zalar nya arlawr. Ngaq ha yaerbof dzaw ngae, aqda saqlaq lor arjeq ngamaf baenae teudeuv deuvlan ni lawr, kof deuv-anr lawr, deuvzaq deuvma 1 lawr. Teugar teu tiqkawv lof-aer aqdui ha baenae bi noeqtaq-awr nae bi tanr cav maeq lawr. Aqnymr keuvni noeqtaq nya mya siq laq? Tiqpov nyiq pov gui-awr nae jarjiv jiv nar noeqtaq nya-awr nae ngaeq nya ma de arlawr. Kof deuv khawf ni aer-awq nymrcif nar nyaer taq nya ya nyir-eu teumirnae iqbax sarpyaeq ma de arlawr. Aerlawr khawf ni Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-aq aqmyanluf laqkhaq caer lar paq ghae mae arlawr. Aqdui ha ghaq byaev byaev ngae, gardzaq garkawv tanqpuq ngae, Miqyaer aqdui nae jawr-awr nae cawba naeq ma laer yaerbof ardeuv, yaerbof yaerdawq byacaevni aqdui ha baenae maeqnaeq laf mae arlawr. Ngar nar deuvma 1, deuvzaq 3-eu lafkhoer, aqyawf-aq lawrgawv gawvtaw kataq-euq arbawr lof-aer dur-awr, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr arpaf khawfni khov-ir maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae laer khoerlof-aer aernaeq laf nga arlawr. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer aer ngae tiqjawr ngaq nar, kakhof-eu jeq zadzeur-eu tsawrhaq baenae aer gar dur nya arlawr. Ngaq nae ghovshaw lor nar lawr. Miqyaer baenae hageuf-eu baqda mirnae, Yeqsur Kali-anr baenae siqnya-awr nae hageuf-eu baqda mirnae lawr. Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq-eu tsawrhaq, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq tsawrhaq laer, aqyawf-euq zaqma laer tsirtsaq tsov taq-euq tsawrhaq baenae aer geufmawf nga arlawr. Nar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq nar, yawqha-euq yawqduq jav nga aqyuif aqnyir arlawr. Aqyawf nar lawr, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq nar aqdui ha baenae aer geufmawf nga lawr. Yeqsur Kali-anr baenae siqnya lar dzeur-euq tsawrhaq, Yeqsur Kali-anr za dzeur-euq tsawrhaq, aqjox ghae nga aernar, aqyawf nar lawrgawv gawvtaw kataq-euq arbawr lof-aer dur-a laer heulof-aer aer nya arlawr. Lawrgawv gawvtaw kataq-euq arbawr aqjox ghae nga aqyuif aqnyir-or aernar, danrtav bawjir jawr-eu tsawrhaq deuq nmr siqnya mae arlawr. Yawqghaq navluf danrtav bawjir jawrluf mae arlawr. Arbawr teu lawr, arbawr teu lawr, aqyawf-euq duqcir teu ircuf baenae toeqpuf taq dzeur-euq mirnae, ircuf baenae za dzeur-euq baqda mirnae aqyawf nar, arpaf khawfni khov-ir maqbaw uqtaf, arpaf nymr yawq ni nymr yaq ni nar, aryamq tsaqlar ngae-awr arsiq ghawqmyani siqle-a laer heulof-aer taq nga nar, aqyawf kharmr kharshar-eu jeq laer aer heu-aq, muiqlar sanrlar mae laer heulof maeqnaeq laf nya-awr. Nar, arbawr laer aer heu nar, aqsur ghaq bae toeqmaeq nga nar, tsawrhaq baenae toeqmaeq aqyuif aqnyir-or. Ngaq nae ghovshaw-eu de, aqdui ha baenae toeqmaeq-eu lawr. Miqyaer nar dawqpae taeqni jawr-eu tsawrhaq nar, ircuf nga nar aqsur ghaq bae toeqmaeq nga laer aernar, Aqda Miqyaer baenae toeqmaeq nga. Sanqpaq Yeqsur Kali baenae, Yawshawr Saflar baenae, aqsur ghaq maqkaq, tsawrhaq gui ghaq maqkaq, Miqyaer nae-aer dawqpae taeqni jawr-eu tsawrhaq aryamq tsaqlar ngae, arsiq ghawqmyani siqle mae laer heulof maeqnaeq laf nga. Nar, heugar teubae aertaq-euq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnuir-a laer heulof-aer nga-awr, Miqyaer nae maqjan-eu tsawrhaq baenae kharmr kharshar-eu jeq-aer maqkeuq ler-eu lawr aqyuif aqnyir-or. Yawjeq majeq ngar dzeurlaf ngae, cawqcawq-eu lawr cawq mya nae cawq haw nga. Jirbaq dawr-eu maqaer, yakhawf dawr-eu maqaer, maqmuiq maqshawr-eu jeq mr-eu lawr yawmyaq jeq, yawqha cawq nae cawqcawq-eu lawr. Nar khoerngae tiqjawr ngar Yeqsur Kali maqza-euq mirnae, aqyawf ha nae cawq-awr nae aqyawf ha khardzaq jeq dzaq ma-awr lawr. Aqyawf ha kardawr jeq dawr. Nar yawqha mawrdo bae maqmuiq-a awr lawr, yakhawf dawr nar khawfni mawrdo yawshuir shuir laer pyeuf-aer nae, mawrdo yawdzae dzae laer ghae nya-awr nar, caev caev coeq coeq ngae khawfni lawr, ghaqdoer doer lar nya, saf maqghawr dan nya nya awr lawr. Nar teumirnae jawrshar maqdov-eu tsawrhaq lof-aer, nar yamq law par ngae khawfni uqcoeq coeq lar heu nar yakhawf dawr baqda mirnae mae awr lawr. Nar jirbaq dawr nar, nuima paer lar-eu yawkhawr nya aqyuif aqnyir awr lawr. Dawr ngae dawr yaeq ngae-aq laqkhaq caer mae nar, laqkhaq yawduir ma caer nya, aqyawf-euq saf khoer mawrdo lafkhoer anr ler-awr nae aqdui ha khar noeq-eu khar lov lar khoer jeq lawr, laqkhaq caer-eu jeq pyeuf mirnae. Aerlawr khawfni aqyawf-euq kawrsiq-a nar, ler laer nga lawr, aqyawf-euq yawsaf khoer tav-eu khoer lawr, irdov jir nga tiqjawr noeqshaq-eu jeq tiqbyan tiqlof aqdui ha baenae anrlar-awr. Nar heu nar, naef saqdaq bawqtov nga. Nar teumirnae aermawf-eu nar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae daefpov daefpar-euq tsawrhaq, tsawrshawr pyeuflar-euq tsawrhaq, teudeuq nae maqtafler-a laer aer geufmawf nga-awr, teujeq maqdzaq ir-a, maqdawr ir-a laer lawr. Mirtsaq daeflov taq daef laer aertaq mae lawr. Teunar mirtsaq yaq aernar, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq bae aer geufmawf mae de awr lawr. Aqyawf ha khar durlar khar dovlar jeq dzaqdzaq can-eu tsawrhaq bae lawr. Aerkhawf cawq taq cawq laer aer maqngeur arlawr, aqyuif aqnyir-awr nar cawq-aq cawq nya mae de. Aerkhawf ni aqdui ha dzaq-eu dawr-eu jeq teu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer pyeuf mae lor laer lawr. Aqcawq-eu gharduq guiqlanq pyeuf mae laq laer aqdui ha ya hawtser lar nga lawr. Nar teumirnae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer aer heu aermawf-eu nar, aqdui ha baenae toeqmaeq mae aqyuif aqnyir arlawr. Nawq-anr bae khawf toeqmaeq nar ngaq ha yawqghaq navluf aqduimaf yawqghaq navluf-anr khawf toeqmaeq mae de arlawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq baenae kurcawq mawf nya arlawr, yaerbof yaerdawq jarjiv jiv-awq laer lawr, aqdui ha nae tafler taef mae arlawr, aqdui ha gartu yagui lar ngae, Miqyaer aqdui ha baenae aqjox yadaef-eu la laer lawr, aqcawq nae aqjox-aer yadaef taf la laer khawf maeqnaeq laf nar, laqkhaq aqjox ya caer la laer lawr, aqdui ha aqsur baenae dawqpae yataq nar yawdaef daef ngae, aqdui ha aqjox ya can-awr nae aqjeq yamr yasar laer khawf ni, aqdui ha baenae garma pandanr naeqlaf-awr nae, bi ghovshaw naeqlaf ni Miqyaer aqdui ha bae byacaevni pantaq maeq arlawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir ghartu hawlof-eu yawqghaq navluf khoertav khawf ni, nawqha ghaq aqjox zalar nya laer sharnoeq haw-awr nae, yawmuiq nar khawf ni yawmuiq mya laer khawf bofdav lef-awr nae, ghaq zalar deuq khawf ni bofdav lef nya mae de arlawr. Nar yawmuiq mya laer nar khawf ni bi sar caf mawf mya arlawr. Ngaq ha kharmr kharsar jeq heu zaqguq deuq aqyuif aqnyir aqtsu deuq yawqghaq navluf hawgeuf dzawgeuf duq bipyeuf mawf mya arlawr. Ngaq ha nae ur-eu heu lawr, ngaq ha nae kharmr kharsar jeq heu, ngaq ha-euq yawbymr yawnya ngaq ha yawbyaev jeq laer pyaeq khawf-awr nae nawqha baenae bi haw maqngeur de arlawr. Aerkhawf ni ngaq ha kharmr kharsar jeq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, aqyuif aqnyir aqkaqzaq deuq gharduq guiqlanq pyeufni gharduq ngaq ha mrluf sharluf ma de arlawr. Nar teumirnae heugar jawr nae hawlof-eu yawqghaq navluf khoertav khawf ni Miqyaer-euq guiqlanq keuvluf laer dawq ngaeqghae ma nar guiqlanq huiq ma de arlawr. Nar aqnymr pov nar tiqpov tiq ghaq tiq ghaq-aer nawnyaf aqgeu-a maqter ler mae, aqsur-a maqter ngae arlawr. Aqyuif burmeu aqyawf nae dzawgeuf-eu yaerbof ardeuv lawr, bi ngaeqlar kar-eu arlawr. Ngaq nae dzawgeuf-awr nae ghaq bif mawf-eu nar, Jaceuq deuvma 2 deuv 11 mae-awr. Ngar tiqpov gui ma de. Jaceuq deuvma 2 deuv 11 heulof-aer aertaq-euq mae. Gov lafkhoer yaghoe Miqyaer-euq gar mr-awq. Yawjuq gangan-aer laqkhaq shaer-awq. Ngar heu yagui mawr ngae tiqjawr, yaghoe Miqyaer gov lafkhoer gar mr-eu aer heu-aq, yaghoe Miqyaer gar mr-eu gar bi ter ngaeqlar ma arlawr. Yaghoe Miqyaer-eu gar mr-eu aer heu-aq, aqdui ha saqlaq saqma pyeuf-awr nae, ngaq ha lof-aer heulof jawr nae mr-eu heudeuq bae aer taef maqngeur arlawr. Aerkhawf, aqdui ha irkanr paw jawr deuq khawf, bif-eu daq-eu maqaer, yawqha-euq gardzer jawr-eu tsawrhaq-anr ghaq bif-eu maqaer, yawqha gardzer jawr-eu tsawrhaq saq ngae, aqdui ha cawba maqaer heu mae arlawr. Miqyaer-eu gar mr-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Nar, ngaq nae heugar bae ya-euq nar, ghaq ya-awr nae ghaq bif mawr nar, oeqkawv byanni ya-awr ardanq bae kawv nar, guv-eu lafkhoer Miqyaer gar mr-eu aer heu guv-eu heu lawr heudawq bae lavhuiq lar ma-awr aqjeq laer aermawf geuf nga laer. Ardanq bae deuq nar guv aer heu-aq ngaq nae ghaq ya heu nar yawzeu baw aer geuf mae-awr Miqyaer bae yawzeu baw. Miqyaer yawzeu baw aer heu aqdui ha aqjox baw nya nga laer aernar, aqdui ha dawq ngaeq dawq tmr tmr-eu heu maqaer, aqdui ha mr sar-eu heu maqaer-awr, aqdui ha nuinoeq nuima heudeuq bae khawf aer mae arlawr. Miqyaer bae yawzeu baw. Yawjeq majeq aqdui ha Miqyaer maqjawr-eu, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq nae jawr ngae khawf aqdui ha dawq ngaeq dawq tmr tmr heu khawf ya ymq tsaq nya mae arlawr. Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq maqaer, aqyuif aqtsu deuq nae jawr-eu tsawrhaq maqaer, heugar mq-anr jawr ngae aqdui ha ya ymq tsaq nya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha Miqyaer jan-eu tsawrhaq laer aqcawq siqnya beu nar, aqcawq aqdui ha bae anqhaw anr laf nar, aqdui ha yawmuiq maqmuiq-eu jeq ngaeq nar, aqdui ha Miqyaer khawf hawdoer-aer nya beu arlawr. Aqjeq mirnae aernar, haer-euq-aq Miqyaer pyeuf-eu, Miqyaer jan Kalizaq pyeuf-eu heulof-aer aqjox ngaeq nga laer heulof-aer hawlar nya mae-awr. Teumirnae aqdui ha Miqyaer yawzeu baw, Miqyaer guv aer heu-aq yawzeu baw garkhawf aermawf mae nar, nyiq hmq tiq hmq le-anr ma arlawr. Nyiq hmq tiq hmq nar, Miqyaer guv aer heu-aq sarjax zif-euq gar aermawf mae. Miqyaer sarjax zif-eu heu aqjox-aer zif nya nga nar, aqdui ha pyur pawnae maqaer arlawr. Aqdui ha beu uqduq tanqnymr gar mr-eu pyur paw taf-eu pawnae garkhawf yamr mir-a lawr. Miqyaer sarjax zif-eu heu paw gar nae khawf, aqyawf yawqha nuima ya nyaef cuf nya mae arlawr nar, heugar nae taf-eu deuq taef-aer maqngeur, yawqha yamr-eu jeq uqduq tanqnymr jawr ngae, aqyawf pyur yaya-eu purlaf maqaer lor, dawqcar ya sheuqghae purlaf maqaer lor, heugar khawf sarjax ya zif nya mae arlawr. Nar, mrmyawq keuka heudeuq gar nae uqduq tanqnymr jav deuq yawqjeq navluf, heudeuq nar aqdui ha-euq Miqyaer-euq pyur nae yeur-eu mirnae pyur daq lof-aer damq naeq-eu deuq nae yeur-eu mirnae aqdui ha heudeuq gar khawf ya sarjax zif nya mae arlawr nar, oeq hmq tiq, iqbax sarpyeuf ma smr hmq tiq hmq ir ma. Miqyaer guv-eu lafkhoer Miqyaer gar mr-eu aer heu nar, aqyaer ya taqhuiq mae arlawr. Aqdui ha aqjeq ya mr maqkaq-awq sheuq ba aer-eu lof-aer, ya pyawr ya maqkaq-aq, ทำให้ดีที่สุด laer lawr-eu. Heugar taef-aer khawf sarjax yazif mae aqdui ha. Tiqjeqpaq ghaq yabi-ir laer purlaf maqkaq, aqdui ha bi ter yalaeqhmq mae awr lawq, aryaer yataq hmq mae Miqyaer nae aryamq jeq ter yayuf mae awr lawq. Nar oeqhmq tiq hmq ir ma awr lawq. Heugar yaerbof lafkhoer aernar, laqkhaq caer, yawjuq gawrganr laqkhaq caer-awq laer aer mae awr lawq. Nar aqdui ha heulof-aer janrnya jir nar lawr, aqdui ha lafkhoer khawf laqkhaq caer caer yamr mae awr lawq. Aqsur ba aer-eu khoerdeuq awr, nar heulof-aer mrnya nar aqdui ha khawf nuikhanr shir, aqcawq khawf nuikhanr shir nar, yaerbof yaerdawq ngar bae ghaq ya dzaeqdzaeq-eu nar heugar bae nae aertaq-euq nar, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq nar, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq nar, yaerbof yaerdawq lafkhoer heulof-aer aertaq mae awr lawq. Mq hawr nae mir arnavni kaq-eu lof-aer Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq khawf, khoernavni jav mae laer aqdui ha bae heulof-aer aertaq mae awr lawq. Laeqhmq ma, nymr bu nar aqnyir paeq bae bifnaeq ma. Ngaq nae dzawgeuf gar, Jaceuq deuvma 1 deuv yaq 6 lafkhoer nae ngar, ngaq nae dzawgeuf-eu mirnae ngar khawfni sarkir kamq lof-aer pyeuf ma awr. Deuv yaq 6 lafkhoer nar jeq laer taq nga nar, Yahweh Miqyaer-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq garma-anr siqnya-eu mae. Aerkhawf, tsawrcawv-euq garma yacawv-ir taef-a laer aertaq mae awr. Yahweh Miqyaer-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq garma-anr siqnya-eu mae laer eu nar, aqdui ha tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae nga laer, aqjeq mirnae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer kur nga laer, ngar ngaq nae ghovshaw lof-aer ngar tsuif ja maeqnaeq mir-a. Ngar-awq, arjeq sarkir kamq jeq pyeuf ma awr. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer aer ngae tiqjawr aqduimaf tsawrhaqzaq-anr baenae hawlef nar lawr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer tiqghaq maqjawr. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur tiqghaq nar tiqghaq beu jawr nga lawr. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur nae nar tiqghaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqjawr-a laer heu nar aernya mae. Aerkhawf ni aqjeq mirnae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer Miqyaer tov lof-aer nga laer nar, aqsurghaq aqjeq mirnae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer aqjeq mirnae kur nga laer nar, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq-anr baenae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq laer kur mae de. Nar teumirnae ngar aernaeq mawf-eu nar, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer aer-eu ghaq, yawtsaq yawdawr laer, aqmar dirni dawr-eu laer khawf tiqghaq maqjawr mirnae lawr. Aerkhawf ni aqjeq aer nga nar, Sanqpaq Yeqsur baenae jan-awr nae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-eu tsawrhaq baenae aergeuf mawf mae laer yawqghaq navluf ghaq bifnaeq mawf mir-a-awr, yawmyaq ghaq ghaq baq-eu jawr mae. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq maqngeur, ngar beu tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq maqngeur gar, aqjox-aer tuvnar ngar beu tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq maqngeur nya, ngar beu khoerdeuq iqbax mrluf nya siq laer lawr. Khoer heu iqbax Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq mrluf nya siq laer noeq mae, yawmyaq ghaq lawr. Yawqyawq yawqha ghaq noeqbaq noeqbaq-aer lawr. Aerkhawf ni heugar ngar ngaq nae ghovshaw lof-aer ghaq bifnaeq mawf-eu nar, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer ghovshaw mae laer ngar tmq-awr jeq, ngaq gharduq lawr ngar yawqyawq yawqha nae, yawqyawq yawqha nae pyeuflar jeq-anr nae ngar ngaeqnaeq mawf mya-awr, Miqyaer aqdui iqbaxzaq maqnga. Aerkhawf ni iqbax lafkhoer coq ir-euq laer aertaq. Nar teumirnae Miqyaer aqdui ha-anr baenae ghovshaw naeqlaf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqduimaf gharduq bi oeka-awr nae aqduimaf gharduq iqbax bi tsiqshawr le, aqduimaf jir ni Yeqsur shawr-eu lof-aer bi shawrlar-euq mae. Teumirnae aqduimaf baenae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer, jan-eu tsawrhaq bae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer teulof kur mae-awr. Nar gar aertaq-eu, Yahweh Miqyaer-aq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq garma-anr siqnya-eu mae laer aer-eu nar, aqduimaf yawqghaq navluf jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu garma-anr Miqyaer siqnya luf mae laer yawmyaq ghaq noeq-eu nar, or aqjox janrpaq maqsiq mya, nuinoeq dov khar maqpar ya ir-awq lawq laer, baqbar coeqler jir-euq gharduq nga lawr, aqduimaf daefzir lafkhoer. Aerkhawf ni ghaq bifnaeq mawf nar, Miqyaer nawq-eu ngaq-eu gharduq garma laeqhmq taq-eu, nawq-eu ngaq-eu gharduq garma siqnya mae laer. Nar heugar nae lafov paw bae ir ka nar, aerkhawf tsawrcawv-euq garma yacawv ir taef-a laer aer-eu nar-awr, tsawrcawv laer aer-eu nar, Miqyaer-anr baenae maqsiq nya-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu tsawrhaq, maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr baenae aer geufmawf mae. Aqjeq mirnae heugar teu lof-aer yacawv ir mae laer taq nar, aqduimaf yawqghaq navluf kakhof-eu jeq ya ghaq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr aqyawf hageuf-eu baqdanae kakhof-eu jeq ya mae. Aerkhawf ni tsawrcawv laer aer-eu nar, Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-awr, Yeqsur Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr baenae aer geufmawf mirnae, Yeqsur Kali-euq baqdanae aqduimaf buq ir mirnae aqyawf ha maqjan mir maqbuq ir nya laer. Yawdaef daef ngae tiqjawr beu, siqsaq lafkhoer nar beu, smrmuiq ghawqmuiq Miqyaer maqjan tsawrhaq lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali maqjan tsawrhaq khawf smrmuiq muiq aqyawf ha yawsar sar daef daef jawr mae, siqsaq lafkhoer paw lawr. Aerkhawf ni guiqlanq saflar-eu paw tiqnan aqyawf yacawv ir taef-a laer tov lof-aer geuf mae. Teumirnae heugar hawlof-eu yawqghaq navluf lawr, jan-eu tsawrhaq jawr maqjan-eu tsawrhaq deuq anr nar lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, muiq nar khawf maqjan-eu tsawrhaq-anr nar ngar ghaq bifnaeq mawf-eu nar, yawqha navluf baenae เชิญชวน mawf mir-a de. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr baenae hageuf-awr, aqyawf-anr jan lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nawq-euq iqbax dawqtawvluf aqyawf tsiqshawr nya mae laer tuvlof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr baenae janlar-awq hageuf-awq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a de. Yawduir mar muiq nya de arlawr. Yawnyaf khawfni laejae-awr nae mrnaeq laf mirnae khawfni guiqlanq huiqma arlawr. Haeqgar maernmr baenae arcuiv gui mawf nya de arlawr. Gharduq bofdav laf-eu gar lawr. Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq ghaq baq taq baq de aqnyir deuq-or laer heulof-aer laq ngaq de arlawr. Guiqlanq huiqma yif de. Nar gar ardov tiq ghaq ghaq yalar mya de saqlaq ma-awr saqlaq-or laer heulof-aer laq ngaq-awr guiqlanq huiqma de arlawr. Nar maer nawr tiq ghawqni par laq ngaq siq arlawr. คืนนี้ได้รับพระพรอย่างมาก laer aer nga arlawr. Yawqghaq ngamaf smr ghaq nae ngaeq-eu heu guiqlanq pyeuf mya laer heulof-aer nga arlawr nar, haeqgar aryuif tiq ghaq Miqyaer baenae, Miqyaer nae bi bosav luf-ur laer heulof-aer laq ngaq de arlawr. Teumirnae khawfni guiqlanq huiqma. Aqnymr keuvni-euq kof tser ghaq dzaeqni jawrluf nga siq de arlawr. Maqyuf khav nga siq arlawr, narhaq luf nga arlawr. Miqyaer-euq dawqkhawq-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-aq, aqmyan narhaq khawfni yawshuif shuif laer ghae mae de arlawr. Nar gar aqsoeq aryuif tiq ghaq yaerbof heugar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuvma tif gharduq nae tafler-awr nae, aqyawf khawfni bof laf mae de arlawr. Nar ngar guihaw ngae yawduir mar meuq nga yuf de arlawr. Saqlaq ma khawfni pyeuf-eu jeq nga arlawr. Aerkhawfni ngar maqsiq nya nya iqbax sharpyaeq ma de arlawr. Aerkhawfni guiqlanq huiq-eu tsawrhaq nae tafler-awr nae, yawduir mar ghovshaw taq nga arlawr. Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq, Miqyaer baenae puiq-eu tsawrhaq nae maqjawr-a maqtafler-a laer lawr. Maqmuiq-eu jeq maqmr-a, Miqyaer nuima maqtsaq jeq maqmr-a laer heulof-aer laq ngaq de arlawr. Teumirnae khawfni guiqlanq huiqma. Aqnymr keuvni yawmyaq ghaq hawluf nga siq arlawr. Nar teumirnae aqnymr cif nar beu ngaq ha yaerbof yaerdawq-awr nae yur-awr nae ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf lar haq heu tu arsaq bi saq ma de arlawr. Aerkhawfni ngaq ha guiqlanq sharcaw jeq jav siq. Nar aerkhawfni aqnymr arcuiv haeq laer gartu nymrcif ghaq yurgeuf lar-eu nae maqtafler ni yawqjeq-awq arcuiv laer par ja mawrnaeq mawf nya arlawr. Aqnymr-euq mirkhaq nar jeq jur javluf nga aernar, Russia hawr nae Ukraine nae teu-aer teu-awr, aqyawf ha guirdeuv dovluf nga arlawr. Yawqnyi-awr beuv cae cae luf nga. Nar teumirnae ผลกระทบ lawr, aqdui ha keuvni keuvlar nga de arlawr. Naqmaq maqaer, aqdui ha ya zeur paq ghae jeq teu ghawqni lawr, ghawqmyani davler nga pyur arlawr. Nar teumirnae aqdui ha-euq aqyuif aqnyir yawqmeuq yawq mirkhanq yawjawr teu-aer teu beuv cae cae ngae aqdui ha khawfni yawduir ma-aer-euq ghawqshar shar ghae lar nya arlawr. Aqyawf ha cae ja baqdanae lawr. Aerlar khawfni Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq mae arlawr. Aqdui ha gardzaq garkawv teu yapuq yamawr ngae taqcawq guv ir laer lawr. Aqdui ha baenae Miqyaer aqjox daef-awq laer maeqnaeq laf arlawr. Aqyawf baenae jan lafkhoer nuima sharsuq nyiq ghae-awr nae jawr-awq laer heulof maeqnaeq laf mae de arlawr. Nar teumirnae aerlawr khawfni heulof beuv cae cae aryamq baenae guiqlanq bi sharcaw mawf mya arlawr. Nar aqnymr lar mirkhanq bae khawfni guiqlanq bi sharcaw mawf nya-awr aqdui pyaeqyaq-euq aqkar zaqdeuq arlawr. Aqyawf ha jawrduq jawrzar khawfni yeur-eu gharduq khawfni guiqlanq bi sharcaw mawf mya-awr aqyawf ha baenae yawmuiq jeq Miqyaer nae bi laeqhmq-eu gharduq lawr. Nar teumirnae aqnymr cif guiqlanq sharcaw paq ghae jeq ghawqmyani jav nga de arlawr. Aqnymr haeqgar tiqkawv lof hawlar-awr nae tiqkawv tiqkawv-aer sharcaw sharcaw khawfni ir ma de arlawr. Nar aqnymr cif gharduq hawlof yawqghaq navluf khoertav khawfni Miqyaer bosav de arlawr. Aqnymr cif nar ngaq ha nar heumyav taef-aer ghaq yurgeuf lar ma arlawr. Aerkhawfni heugar nae nar parjav caf mae de arlawr. Nyataf jawr aryamq heu ngae yamq baenae parmawr joer ma siq arlawr. Aerlawr khawfni nymr nar yawr-aer muiq mya de laer aerlaf ngaq-awr maeqhu paw khawfni yawmuiq nga de laer aerlaf ngaq yaqnyir de arlawr. Iqbax sharpyaeq ma. Nar aqmeq laer khawf aer arlawr. Nar yawmuiq mya de laer khawf aer nga. Nar guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq tiqkawv laer sharcaw lar ma arlawr. Aqnymr cif nar nawnyaf dawq ngaeq ghae nae mawf mya laf yaqnyir deuq baenae. Ngar civ ngaeq ma. Ngar, ngaq ha nar khawfni, nganyaf aryuif muiq nganyaf nyiq nar khawfni, nymr cif nar danqbae mirnae, yawmyaq jeq, aernaeq nar, maqdanq lar-eu jeq khawfni laer lof-aer luvluv lavlav ghae-eu uir-eu maqngeur nar, aqjeq khawfni yawmyaq jeq jav mya-awr, danqbae mirnae nar yawqha-euq cawq yawqha-eu saev, yawqha-eu saev par ngeur mirnae lawr. Aerkhawfni ngar tiqjeq aernaeq mawf nar, aqdui ha yawqha-eu saev maqaer, aryuif maqaer, aqnyir maqaer, heulof uiqlar nae yangaeq, Miqyaer-euq dawq yangaeq yatmr-awr, Miqyaer-euq dawq-anr dzaryaev jeq lar-eu khaq, maqyaer maryaer tiqjeqpaq baqdanae maqngar. Aerkhawfni Miqyaer-euq baqda, Miqyaer nuima tsaq-euq baqdanae, tiqkawv lof-aer bi uiqlar-awr, hawluf-eu deuq-anr maqaer, ngamaf smr ghaq-anr khawfni ghaq zalar mya. Nar hawluf-eu deuq-anr khawf ghaq bibif mawf-eu mirnae Miqyaer lawr, siqnya luf-eu mirnae, teumirnae Miqyaer bisiq nae, teumirnae Miqyaer lawr, aqduimaf-anr baenae ghaq bifnaeq mawf-eu, aqduimaf ghaq baq-eu jeq siqnya-eu mirnae, teumirnae รายการ heulof-aer bi janrdov laf-awr nae, nawmaf aqdui ha tiq ghaq tiqgar jawr khawf lawr, tiq ghaq tiqgar jawr khawfni, aerkhawfni heugar live heugar nae lawr, tiqkawv lof-aer hawmawr nya-awr dawq ngaeqcawq nyani janrnaeq laf-eu Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma. Teumirnae bifnaeq ghaq bifnaeq par bifnaeq mawf-eu nar, navtaf jawr maqaer yawf, heulof-aer เพจ heugar lawr laer lafma daeq-aer nae lawr, กดไลค์ naeq-aer nae ติดตาม laeq-aer nae, เพจ heu aqjox-aer nga laer, aqjox-aer aqjeq par janr nga siq laer khawfni ติดตาม taq nae lawr, Miqyaer-euq guiqlanq zani gharduq laer, Miqyaer-euq guiqlanq bif-eu gharduq laer, teumirnae yawqha navluf baenae lor bifnaeq mawf mya. Maqjav jav lawr. Teumirnae aqyawf nyir haeq gardeuv baenae tiqjeq par kur caw mawf nya siq lawr. Guiqlanq bishar caw mawf, ngaq ha gharduq guiqlanq bishar caw mawf nya-a lawr. Aqjeq mirnga nar, ngamaf smr ghaq khawfni oeqkov tiqkov jawrjir keuvlar maqde a lawr. Haeqgar nyiq jawr smq jawr nar jir lar mae a lawr. Teumirnae ngaq ha gharduq khawfni guiqlanq bishar caw mawf nya. Ngaq ha jawrjir-euq khawfni aqgeu tu jawr-ir aqjeq ya mr ya sar-ir khawfni Miqyaer-euq gharduq guiqlanq pyeufni, aqgeu tu jawr-aer nga laer gawr tu Miqyaer-euq jawrduq pyeuf nyani laer bishar caw naeq mawf nya a lawr nar, ir-eu lar garma maqaer, ngaq ha ya mr ya sar jeq dawqtawvluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni laer lawr. Nar, nymrcif nar, nymrcif yurgeuf lar nar, haeqgar tu nae mae a lawr, yaerbof, yawshawr yaerbof a lawr gar, yawmyaq meuq gu-awr nae, yawmyaq-euq paqter gu-awr nae yurdov taq-euq yawshawr yaerbof-awr. Nar, pardmq heudmq nar 100 baf sar nga a lawr nar, aqyawf-euq yawmuiq jeq nar aryuif paeq bi aer ma a lawr. Ngar aer ma, aqyawf yawmuiq jeq nar le, aqduimaf yagui ngae tiqjawr lawr, dawq heu lawr, yawawq nya yawawq. Aqdui-aq dawq ngaeq ngaeq cawq-eu lof-aer lawr, dawq heulof lav awq taq nya. Arjeq ความหมาย laer nar dawqtsuif nar maqpar-ir-a lawr, yawqdmq yawq naeq-a lawr. Aerkhawfni, aqjox ngaeq-aer nae, aqjox ngaeq-aer nae ghovshaw nya nga, aqjox gui nae ghovshaw nya jeq nga laer, dawq laer yurpar taq nga. Nar teumirnae aqsur ghaq Jarlif gui ngae tiqjawr, gui ngae maqghov shaw lar nya dawq laer, heu aqjeq aer geuf-a dawq maqghov shaw lar nya laer, yawmyaq ghaq noeqshaq luf nar khawfni, heudmq lawr, yawshawr yaerbof heudmq, tiqdmq 100 nae heugar paw aerlaf nya mae de, armyav dmq geuf-eu laer lawq mo lawr, heugar nar khanqgmr sanqbof nae boftaq mae-awr. Ngaq gharduq nar yawshawr yaerbof sanqbof gui ngae lawr yawawq nya jeq mirnae nar, dawq ir dawq lar maqkaq, dawq naq khoerlof yawqha yawqjeq navluf janrnaeq mirnae. Nar, yawjeq majeq, ngar beu tiqdeuv-euq dawqtsuif pov-a jeq-awr lawq, haeq lar heugar, garcae-eu gar jav mae-awr lawq. Gar yawawq awq laer par pov nya siq nar, ngaq bae, haeqhmq bae yaler jeqjeq mir-a lawq. Aqjeq mirnae nar, aqdui-a yawjeq majeq, ler ya nyiq tser ngaq heugar nae tafler-eu pov mawf nya nar, heugar bae boftaq mae-awr lawq, yawtir tir laer heugar jav mae. Nar teumirnae ngaq bae, heu, yawshawr yaerbof heudmq-anr khawf heugar bae yaler mir-a-awr lawq. Aqjeq mirnae nar, aqdui-a yawawq awq laer pov nya-eu mirnae. Yawshawr yaerbof de arlawq, paw ngae tiqjawr myavnuiv baenae shawrjaev nyi ghae mae arlawq. Nar arbof khawfni, tsaqtsaq ni aqdui arhaw ngae lawr myavnuiv bae mawrshawr lar mae de arlawq nar, aqgeu tu khawfni yur nae ir nya mae, yawtiv mirnae yur nae ir khawfni, yawcav mya arlawq, aqgeu tu khawfni aertaq nya mirnae lawr. Teumirnae aerkhawfni, heugar lafkhoer-anr heu-aq pyurshuir navmaqtser pyeuf aqyuif aqnyir arlawq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq pyeuf mirnae aqmyan khawfni, Miqyaer yaerbof yaerdawq mae nae jarjiv bijiv mawf nya arlawq. Teudmq nar, 100 baf sar taef de aqyuif aqnyir de arlawq. Nar aqnyir pov nar arsaq saq-eu gharduq tiqkawv lof-aer guiqlanq shar gar le anr ma arlawq. แม่น้องที laer aer nga arlawq, orjeq aqma aqda gharduq, aqyawf-euq aqma aqda gharduq guiqlanq bishar caw naeq mawf nya laer heulof-aer nga. Aqjeq mirnga aernar, Miqyaer baenae maqhageuf-a siq, maqjan lar-a siq laer heulof-aer nga arlawq nar, teumirnae, heukawv nar, aryuif paeq nae guiqlanq bishar caw naeq ma de arlawq. Nuima tiqsiq taf nae guiqlanq shar ma-awr. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq-eu ma Miqyaer hae. Iqnyir yaq lafkhoer ngaq ha gar lar-awr nae nawq-eu yaerbof yaerdawq ngaq ha dzardziv dziv luf ngae tiqjawr Aqda-awr yawmir-a ghaq guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav ganq mae. Aerkhawfni Aqda-awr hae iqnyir yaq lafkhoer hae น้องที-euq aqma pyaq-eu gharduq nawq-aq lar naeq ma. Aqyawf pyaq-eu aqpiq aqbawr hawr-eu aqyawf pyaq-eu aqma aqda deuq yawmir-a ghaq Aqda-awr hae nawq-anr baenae maqsiq nya-awr nawq-anr bae maqhageuf ni jawrluf nga siq. Aerkhawfni Aqda-awr ngaq ha jan tiqjeq-aq, nawr ngamaf nae, nawr ngamaf-anr gaq-awr ngamaf nawq-anr jawrgar ghoflar gar nawr mawr mawf mae laer ngaq ha jan ma Miqyaer-awr. Teumirnae Aqda-awr ngamaf nuima tiqsiq-anr taf-awr nae ngamaf guiqlanq shar-awr Aqda-awr, nawq-euq aqyawf pyaq-eu gharduq nawq aqlar naeq ma. Miqyaer-awr, ngaq ha jan-eu tiqjeq-aq, nawr yawqjeq navluf lafkhoer nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar nae gharduq nawr gar mrluf mae laer ngaq ha jan ma Miqyaer-awr. Hae, khoernar taef maqngeur, ngamaf heugar tov janr-eu gar ไลฟ์สด taef maqngeur. Aerkhawf ni aqyawfmaf-euq daefjeq daefkawv lafkhoer nae haw-anr lef ngae tiqjawr Aqda-awr, nawr aqyawfmaf daefzir lafkhoer jawrluf nga laer, nawr-aq Miqyaer pyeuf-awr aqyawfmaf daefzir lafkhoer daefluf nga laer pyeuf hawmawr nyani, Aqda-awr, nawr par sheuqghae naeq siq. Muiq-eu shir-eu sar saflar-awr, ngamaf-euq gar mr navmaqtser nawr ngamaf-anr gar mr naeqlaf-awr, gar mr naeqlaf siq Aqda-awr, nawq shar ma. Ngamaf nae yashar-awr yangaeq yatmr heu dawqtawvluf, ngamaf nuima tsaq-eu jeq maqngeur. Aerkhawf Aqda-awr, nawq-eu nuima tsaq-euq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf law laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur shawrmaer bae nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawr, nar haeqgar aryuif arsu laer kur maqsiq de arlawr, guiqlaeq nar khawf ni iqbax sharpyaeq ma de arlawr. Aryuif teughaq aernya, aqyawf-euq zaq lawr uqcif bawjir yufler ngae maqyuf khavler nga laer heulof-aer nga-awr saqluf nga laer lawr. Nar deugar teu Yeqsur Kali nae bi cawba gharduq heu nar, aryuif muiq nae guiqlanq bi sharcaw naeq ma de yuif de arlawr. Nuima tiqsiq taf-awr nae guiqlanq shar ma-awr. Aqda Miqyaer nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq huiqdui dui mya nymq-eu aryamq lafkhoer keuvni nawr sheuqghae naeqlaf-eu mirnae Miqyaer-or guiqlanq huiqdui ma siq. Nawq-euq gaq-eu jeq ngaq ha daef-ir lafkhoer aqmyanluf nawr bifnaeq laf-eu mirnae, Miqyaer-or haeq aryuif arsu-euq yaq-eu gharduq khawf nawq aqlar uvtaq ma. Miqyaer-or nymq-anr aryamq lafkhoer aqyawf maqyuf khav nyani saq-eu mae. Miqyaer-or haeq aqyawf lafkhoer guv-eu jeq maqkaq, khanqlanr jeq maqkaq, heudeuq-anr nar khawf Miqyaer-or dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae yurdzae jir ma. Miqyaer-or heunav taef maqngeur, aqyawf ha heunav maqtser yufkhav nyani nawr bi yufkhav nya mae laer ngamaf jan ma. Aqjeq mirnae aernar, nawr yawqjeq navluf mrnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-or heunav taef maqngeur, yaq heughaq gharduq khawf nawq aqlar uvtaq ma. Aqyawf yufkhav nya muiqlar taef maqngeur. Aerkhawf Miqyaer-or nawr aqyawf ha aqyawf yawdaef daef ngae tiqjawr nawr aqyawf-anr bae yasiq tsawrganr parbi naeq-a siq. Aqyawf tiqnan saq-aer tiqnan huiqlar ngae khawf Miqyaer-or nawq-eu lafkhoer khawf parbi huiqlar naeq siq. Miqyaer-or haeq heu pyaq yawfjir khawf nawr aqyawf pyaq-eu gar laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof nawr bifnaeq-a siq. Teukhawr nae nar Miqyaer-or nawq-anr bae siqnya lar-eu heunav maqtser siqnya ni Yawshawr Saflar-awr nawr gar mrnaeq-a siq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar ma. Aqmeq. Arlawr, nar gartu aryuif tiq ghaq manrma manq pawqjeq jawr-eu laer aerlaf nga arlawr. Tsawrmyanr nar, aqjeq laer kur maqsiq yuif de arlawr, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer heulof-aer nga nar, ngar gui ngae khawf ni teu nar, maqghov shawlar nya yuif de arlawr, iqbax sharpyaeq ma. Aerkhawf ni ngaq ha tiqkawv lof-aer heugar hawluf yawqghaq navluf khoertav dawq ngaeq ghae naeq gharduq guiqlanq tiqkawv lof-aer shar-awr nae nar, aqdui ha-euq cawqdeuq garmanr kaq-euq yawmuiq yawf bae nae beucae cae luf lavsaef hawr nae Ukraine gharduq khawf ni guiqlanq sharcaw naeq kar-euq arlawr. Teumirnae tiqkawv lof-aer gu-awr nae guiqlanq parsar maqsiq arlawr. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma de. Aqda Miqyaer-or, haeq nymrcif aryamq lafkhoer khawf ni guiqlanq yawdui marhuiq mya. Aqjeq mirnga aernar, nawr-aq ngaq ha aryamq bifnaeq laf-awr nae, aqmyanluf nawq-euq yaerbof yaerdawq bae nae jarjiv bijiv-eu gharduq nawr ngaq ha bae nae yaerbof yaerdawq byacaevni panmaeq naeqlaf taq-euq mirnae, Aqda Miqyaer-or, haeq gar hawluf-eu aqyuif aqtsu deuq maqaer, haeq gar tu yawqmeuq yawqmirkhanq jawr nae hawluf-eu yawqghaq navluf khoertav maqaer, Aqda Miqyaer-or, nawr yawqghaq navluf khoertav dawq ngaeq ghae naeqlaf, nawr hawsav naeqlaf. Aqgeu tu jawr khawf ni Miqyaer-or, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf nyani gharduq, nawq-euq arsiq ghawqmyani siqle gharduq, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni gharduq, nawr aqyawf ha bae nae sheuqghae naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, nar jawr nae hawluf yawqghaq navluf khoertav khawf ni, nargawr tiqjeqpaq javlawr nar nawr lavsav taq naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, aqjeq mirnga laer aer nga nar, nawr-aq lavsav-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, teumirnae nawr-aq nuisar bif-eu Miqyaer pyeuf mae. Ngaq ha yawmyaq jeq shuqshaq luf mya Aqda Miqyaer-or, nar teumirnae yawqjeq navluf nawq-a lafkhoer anaeq taq ma. Aqda Miqyaer-or, nar Ukraine hawr nae lavsaef-eu gharduq khawf ni noeqmawr duidui nya Aqda Miqyaer-or, aqyawf ha beucae cae luf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, aerkhawf ni ngaq ha tiqjeq maqjanr nya nya. Aerkhawf ni nawq-a aqlaf lafkhoer anaeq taq ma. Nawr cawba naeqlaf, nawr tsaqler joeler ni nawr ghawqshaq gaq naeqlaf Aqda Miqyaer-or. Nar ngaq ha nymrcif gar tu nae yaghawq yaghae ir-awr, ngaq ha yamr yashar-eu maqaer, Aqda Miqyaer-or, ya yufkhav ler ngae maqaer, nawr jawr nae nawq-euq bawkhanr lafkhoer nmrboq ni bi yufkhav naeqlaf Aqda Miqyaer-or. Ngaq ha yawqghaq navluf gharduq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf nyani gharduq Aqda Miqyaer-or, Yawshawr Saflar nawr jawr nae sheuq-eu nae bosav naeqlaf laer Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Nymrcif-eu gharduq nar heutov arsaq saq ma de arlawr. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de. Khawf-eu maqngeur ma, khoeqnui suqsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzaw lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaq zaq-iq Gaqdui dui-eu mirnae aqyawf zarmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zarcawv-iq uqtaf mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqjeq nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damq naeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma.